riprendi? No, perché è tutto scuro. Adesso si vede bene. Ma sì, sì.